Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu kitai ba tusun ke 14 ke sekali tu ensera Kumang enggau Buntak Rusa tu kujung ke agi ke begulai enggau Keling menyadi. Em. Nyadi pagi nya tumu tudah Keling enggau Kumang dani laban ngerunding diri empu ka niki pun taya mas nya kenu ku jaku au. Tang taja pen seduai udah ngasai ke diri empu tumu. Tumu agi ga ini andan dani. Endang tudah dipeda seduai iya ini andan bebela da dapur. Apu tumu diangkat ni ni. Kati ku enda tumu uchu. Ga aku nemu seduai mupuk pagi tu. Nya alai tembu da makai bebela pagi nya nya alai pesan ke penudi ni andan ngagai seduai iya. Uchu enti seduai di mujur. Mujur meh pejalai lalu ti duai datai baru da menua kita. Kingat ke pesan aku tu anang enda semampai ngingat ke pangan diri. Nya pesan aku. Ke bukai nya seduai di empu menemu nasit seduai di ila. Kingat jaku aku. Semua pekara ke dikereja endang deka sema laban sepengudah tu ila. Pengidup seduai deka berubah. Ukai berubah ke jai. Tang enti seduai diempu ka ngubah diri empu jai. Jai meh cherita pengingat seduai. Tenti seduai diberubah ngena ati ke manah. Nya meh panjai meh cherita seduai. Pia ku tudah ini andan bejaku. Nya meh tudah Keling bejaku enggau iya au ini. Mupuk mega kenuai, bekeni-bekeni enda tau enda mupuk. Biar mema parai ngereja pengawa. Nya enda ngasuh aku surut nyi ni. Nadai ngasuh aku takut. Sigi udah temu tudah ini andan jaku munyi nya. Aku nemu tu, aku ulih meratika semua utai nya. Nya alai Keling medi Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Ingat ke nya. Nya alai semudah ka betabi beberap enggau ini andan madah ka seduai mupuk. Ini andan lalu nunjuk ka puchuk pun taya kapas ke enda jauh ari endur iya semuti bentara ke genting siti aja. Nya alai nyau mega tudah tu Kumang enggau Keling mupuk nyingkang ninggal ka langkau tudah ini andan. Lalu tekala nya mega dipeda seduai lalu lesap langkau nya. Nadai agi dipeda. Nya meh pengujung seduai ke tetemu ke langkau nya betemu ngini andan. Tang ukai reti nya tadi ila kitai enda nemu meh. Nya alai mupuk seduai iya napat ke genting nya neng niti ke ruang munggu. Sigi amat genting dalam endar. Panjai. Anang enda bejimat tu ai. Nadai mensia udah ulih meraka menua tu. Nadai udah nengah tu. Pia deka jaku. Semanjai niti jalai. Seduai anang tak bejimat begadai endar. Singkang seduai iya mega bekenya. Nadai didinga. Tau amat. Taja pen dipeda bekau kaki tang nadai didinga rangkang patah mega enda bemunyi degasak ke singkang seduai iya laban ke sama berantu. Udah siku dulu ama siku mega dudi betukar-tukar lama agi nyus datai semak agi ba pun taya mas nya. Lebuh seduai ke datai da baruh pun taya mas. Dia da Keling lalu merati ke puchuk. Dalam ati iya bejaku tang enda pansut. Enda getu tinggi endar. Nadai ga utai ketak nyelai dipeda. Pia ku iya dalam ati. Nya meh iya bejaku enggau tudah Kumang. Wai nya bisi penyelai dipeda dih ba kayu tu. Segi ti beketu mentu ai. Nadai nemu ke nyelai ke enda segi kayu metu. Ba baka ni ku tuha ati deh. Nadai ditanya pama udah datai aram mupuk. Nya seduai berati ke depuchuk dan segi amat mayuh burak taya dipeda. Pu ba baruh dia amat nyu bekapau. Belah utai da tanah dia nyu kesepur. Heh. Raya. Kapas taya baruh nya nyu tau eno gali. Empa pemayuh ke udah labuh ke baruh. Lebuh duai ke datai da baruh dia tudah Kumang enda jugau anang tau merati ke engka ke bisi ke nyu begenyeling. Tang nadai da peda ke ba baruh pun taya nya. Nya alai peda lalu mekechit tudah Keling ngagai dan. Enda ga tak tinggi enda dan nya ulih endur iya mekechit. Iya lalu manggai ke diri empu. Ba kitu deh wai. Mekechit kitu agi dan tu. Un nadai ke ulih baka di, pia ku siku nya. Ulih wai ulih. Lagi ku nangkap jari di. Pia ku tudah Keling bejaku enggau tudah Kumang. Nya meh tudah Kumang lalu berunding mekeni ku iya ukai baka orang lelaki ke nyadi mengkechit enda laban ke empai ngasai ke sapa iya empu empai nemu iya agi biak. Em. Dia dia meda kayu siti. Umbai iya manjai kayu nya baka suar dambi iya. Dia dia lalu nguji manggai kayu nya tadi ngagai dan ke endur tudah Keling nganti. Ari tu aku niki wai, mih ke nyamai. Pia deh ku iya. Nya meh tudah Kumang alu niti nya. Dititi iya tadi tetap merurut meh ujung kayu nya kenu jerita nasit tudah Keling sempat nangkap jari iya ngambi kena labuh. Nya iya mega lalu merejuk sikar endar ke tudah. Iya enda nyangka meh diri empu ke nyikar nya. Tubuh nyamai amat debai. Tenyu nadai berasai iya ke mengkechit nya. Iya empu enda nemu. Keni ku iya ulih ngenyikar nya. Haa nya meh iya seduai ngasai ke diri empu udah bebali. Aram tua nyin ngagai dan siti nya bisi jalai tu. Pia deh ku jaku. Nya alai tudah ku mang lama agi nyu tinggi agi. Nya iya ngasai ke dirimpun pedih amat ka nyingkang dan mega majak kata skin ke nyu majak jarang. Enda temayuh dan kayu nya. Nyu ba ujung dan nya nya baru mayuh rangkang ke endur taya. Tiap iti dan duai sigi ngetu. Lebuh maya ke ngetu nya seduai nguji ngiga. Datai ba dan siti baka nya mega ngetu seduai ngiga. Udah nya datai ba dan siti mega ngetu ngiga nadai duai ngasai ke utai ke nyelai. Huh tang seduai enda ngerara. Nadai terara. Oh nyu pengelama seduai nyu sehari seduai kenu ku jerita empai iya datai ke petengah. Udah nya baru seduai ngelawa mega dan siti dipilih seduai iya ga dibuai ga ari atas ke ukai pia ku jaku nadai. Nyau mega niki gidan siti peda ukai nadai. Iya meh seduai nyu datai ba tengah-tengah kayu. Dia ari nyu lemai. Maya nya lalu empai duai bulih. Apo nyu ka malam ari nyu silau lemai. Ditu tu malam ba selepak tau. Pia ko tudah Keling bejaku enggau Kumang. Nya alai lalu disintak iya ilang. Tudah apai iya Jemuring. Dia Keling lalu ngikis. Ngikis ba batang kayu taya nya. Semua sepur nurun ke baruh ke memagang dikikis. Laban iya ke segi tekering berantau. Iya mumbas endur seduai nepu diri empu ngambi kena labuh. Nyamai mega endur duai duduk kediri malam hari. Udah meh tudah Keling ngeris nya tadi nyu belubang nyu baka Lubang burung ne uhh nya mah nyu baka lubang burung teguk nyadi iya nemu kita burung teguk menyadi burung belatuk ku kitai nya baka nya tu lubang ngaga seduai iya. Bisi mega endur tudah keling idup ke api. Uhh ari jauh kenu ku jerita tudah ini andan ari langkau nemu seduai udah ditengah laban ini andan bisi pansut ke tanjau. Nya iya meda utai ke tampak api ke didup ke tudah Keling ari batang kayu kapas nya. Amat berani seduai dua nya pia ku tudah. Ini andan sigi enda rugi meh seduai di datai ba menua aku bisi ke cherita bisi ke disebut. Nyu keterubah hari kelemai nadai entu tu utai ta mengirau ke ati seduai iya. Tang meh iya mari nyu majak malam dia dua seduai baru ngasai ke utai enda entu tak nyamai. Ari majak beribut disepi seduai meh nya. Huh. Nya meh. Sepi deh nyu asai ke nempap utai ari baruh nempap kayu nya mayuh ragak orang didinga. Ragak amat. Nya tudah Keling lalu malik malik ke baruh. Palik iya ke baruh. Nya iya meda tubuh orang raya pemayuh. Siku entara orang dia tadi lalu nyeradak ke atas ke bejaku munyi tu. Oh! Pia ku jaku. Oh sapa kita atas nya bangat nunu rumah kami. Nya nya jaku orang. Iya lapa mengidup api. Nya mah tudah Keling lalu bejaku enggau tudah Kumang. Nya meh orang kampung menua tu ai. Datai malam. Engka siang sedai gawa ke bukai. Tang nadai ke tuah meda rumah orang ditu. Pia deh ku jaku. Nya meh Kumang lalu nelai iya. Ga nya ukai mensia deh wai. Kada nya enda antu pun tap pun taya tu. Kitai enda nemu mayuh enda antu taya. Iya nadai nya ke milih mayuh enggau ke mimit ne. Nya meh orang majak ga nyeradak tadi dah. Oh padam ke api, padam ke api enggai ke angus rumah. Pia ku bala orang nya bejaku. Ninga munyi nya tadi nya tudah Keling merani kediri empu ke tudah Keling menyadi ninga ninga orang ke bejaku ngasoi madam ke api. Mayuh orang di baruh din. Ba pun nya di baruh din. Au ngati ku nyambung baru. Ba tu mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.